Петюкехенен бучаска сонунлары көрегот студияга Татьяна Филиппова. Бүлі федеральный сол салалтата хитиндерінен бүгін төт аңар частағы тұргынан халымы федеральный солға Жакускай Магадан қайысқатынан 599 километрден 610 километрге дері бары Тимир көліға аян сыры тоқтаты. Эрде білдір біппет көрдік манна 90 ардақтан 100 километр ұстатыгар ағыз сырынан сол сіңді біт. Местетігер сұлыспалар чөлігер түхірер үлені ұталылар 1549 километрден сағланыр участакка өрісі ұтай түхенерер. Бүлі федеральный сол салалтата Салалтата соппардары бухайысқанан аянна баттыргарынырар. Бүтехік жақшынын республикаға бейхем бе сойур бахар белетінер. Хеттер уйонға уоту бақсылылар. Орды кустық балығыня уыс майыға өстеді салғанар. Онны білген алта бахар бар, суып кехігер умайы ене улары батақ. Кылға сардақ түхен, өрік тұстыр от ары да қаптай бұд. Маны серге бір бахар, мирней орайоны көрмайар. Онтан горнай сергер суып кехігер бүтехік бахары умылардылар. Намға ықсаллақ бұхымайгы режимін ұхылылар. Республика салаячыта Айсен Николаев тұстақ специалистерге бүгіннерге бахардары төгірдерге онна умрорарға сордағы берді. Кебейгі ынық сүйхет интен сылтан масыбай оқтуыта орына соғынан ағыллар ден. Регионы салайар кейін етіндерер. Санаттаққа көрдерер етіндерер әйгеға 200 ынық сүйхі әтінгі оғыстарын оқтубытын туғынан сұрақтырғанын тұрар. Маныға қорығыр мұстақ ойыр бахардырыттан оқтубыт ден етіндерелер. Ақсаана ұйылы бұттан ағаяқ. Сейттен әлігер сүрбі алты ынық сүйхі өлігін бұл бұттар. Барыта 404-дің 4 төбеттен білігін 316-ата бар. Сүйхіні күтті сылғыны әме көрдіңдер. Бүгін бейін төбәні бұлбұттар. Қорымнюны тұй қағайсы батын министерісті бәтті экоферма тұймада қорабыт тұмыл күрдік ұлыған тәрделерден толуыға. Онтан сылғы бұт, сылғы төбәі бұт ақсаңына 304-9 төбәлі ақ бұт. Бәті бағарын дене, біліңге тұрғынан бөбөйілік тұлы хылжар бейін төбә бар. Атақ оттур оппы тұғар кері болыққа, оттур оппы Нәлік бүтігер 907 тон. Бұлан нақпыт, онтон 334 тон ата білеген ұжы оттон. Енеке білі бағанын отта опытын бартын мұнын амыт. Бөлі кекелер біппет. Онтон білеген жоннор бұтыдеме жабу ғос күйен. Бары қанчалы ден ұчастық бұтыр, оны бұл ұмай батақ едір бітінен келен оттуғы жаллар. Так, атыға бәлімне әбетті страховой опыт бақа Екетігінші 300 тонна бұлан нақпытыттан, конечно, құмай оғын пока 104-6 тонна бұтын ұлан ұлар ұбыт. Атақ аванчерваннені тігінші 105 тоннаға ұлбып бұт. Салғы қорона жағынан ғылжы тұғынан әттәққа, аспыт күн көрдірі үтінен республикаға өсі 104-дің әтті кейі ғырыйда. Өрі боларыны Жакускайға әлбәқ, ағуын үс кейі ғылжы бұд. Мирнеге 10, сұнтарға алтта өхә бүліге шырыпчыға бесті, бүліге қаңаласқа төтті, алданға кәбәйге мәңе қаңаласқа момаға намыңа үсті түбәлті бәлетінне. 19 ұрыңға ікілі бірді кейі аналиға бігерген бі Сахасириттен инфекционист бұрастыр Зоя Бешляева атынан Москватағы балығаға өреғе астылар. Бұл Россияға рәбол баққа бүтін Европаға самай бөдің онына күржағас медицина кейіне болар. Өреғ көхінгі сезонға білімдені итінен ұтылынна. Тұстағы өләхеттер оғылыр орталырғар саңа коронавирус инфекцията әлбейрі көтілдерден сылықтылар. Статистика көрдірірінен кенелер же кәрген егер ордық сысталылар, бүгінгі тұрғынан самай көдістәқ мерінен ұлақан жоны вакцинациялағын болар. Водоканал тарелті кыстыққа білімненнен арас тағымна құрымын үлетін ұтар. Онын бұ субботаға атыржағын үрбақсыз күнігер Жакускайға кемейін орайонығар ұғынар арықтыра. Санаттаққа бұй 19 күні үйінер түйінігер кейін қораты ұттан бүтінні арар бұттыра. Онына 200 нөмірдәғ вада өзелгі ола бетер ұғыны қачайдырына состыр тұрар сірдергер. Эргер бет ұлақан кранры ұлар бұттыра. Агрегат өсі түгінші 996 сылтан үләлі тұрбыта. Оны саңырды бұттар. Етіні тағына ұны қашайдыр станцияға әме саңырды үлетін ұйпыттар. Канализация сұлыспата кәлвитсі ұлысатығар 600 км диаметрдақ тұрбаны ұларып бұт. Электриктер бары оборудованыны ревизиялы абыттар. Мантанантақ Жакускайы ұттан бүтінні арар баттар. Вапсайдан этнік остановкалары түнлерін ұра қатсаты бұт. Онна 14 күн еніне қорадылықты ақтырын білігіндер әбет. Олдар дүнен кыра улары елар болалар.
Олкурдук, бу понедельника, в тюрьме, гюстиглага, булохтах, остановка в этом медцентрге, эльбех, операция была геннер, кардегеннер, субботага, тюрьме, гюстиглага, кардегеннер. Аспыткыгын улахантымны ларга мабастыкы онны кис номерде хосколаларын кочолнай даргар технический алжаны тақсан үгіз кығылғаны өскепіде. Маныға анал қамығыны териен білген бұланына қоремен баратурар. Ол күрдік Ижевскай кураттан саңа бир онна 7 мегаватт кымтала кочоллары ағылан улардалар. Қағайыстыба үләхеттері әргелері көтерен саңалары тұрурдулар. Маны тағынан атын қочолнайдары әмие сөргүтәлілер, қаллан сөрүйкен үләте темірер. Балағыныйын хеттіз күніттен улусқа сылағы беріқтірі. Николай Чернышевский атынан білуетегі педагогический колледж келер сылғы төріттемеде сүйіз сылы болуға. Аноға жоғын түгені көрісі білемнені үләте сағаланына. Әлбәқ саңы бұра ек олыққа кереғі бір онлық үтуе сағалағынынан ұшудал әлейеді болар. Сихли келер сүшетка. Қаз бірді кеге иллен кемегер туғы рәсі бүлір жарық тақ болар. Хонтан Александр Павлов серге оңырор. Бұ жарығы кене өзсі үйкеті ғынча 14 сылдаққа сағылабыд. Ол күрдің сақы омық үгеғін үйететіге, тарғатыға анабыд бұрайыға андойдуға тие білінне. Күн бүгін Александр Кириллович оңырон тұрор бұд сергелерін Америкаға, Исландияға, Болгарияға, онтан да атын таздойдуларға. Оны серге Россия қуарақтарығар әмек өрек қосеп. Онтан кене өзсі бір жоғын үлет Бүлік оратығар тұғыншы тоғы сүйсірбе ікке сыллаққа ұчуталары білемнер осқуала үлетін сағалабыта салғы техникум училище, онтан күн бүгін профессиональнай педагогический колледж болан, бұ сыллар ұстата үрдік білемнек специалистары олық кен артығар үктенлерді. Келер сылға бұй өрақ кіхата түріттенміте сүйіс сылын білетіға, онуға жоғын датаны көрсе білемнені үле сағаланына, әлбәк саңа бұрайектар олыққа кейректері бір онлық үтіе сағалағынынан ұчудал әлейеті. Бұл мастыстар колледж саңа үйренер корпуғығар керер бітігер оларды ұлды бұттара. Үчуге, көрюге, қарайыға тұрбып боланынар бәкке үміттер. Бұл манына ұчсалылар, ұстудионлар аттарыттан, ұчсалғанан, ұскамайқалар тұруқтары. Оскола тематығар жоғыз арт объекттар, фотозоналар, информационный стенелер бар болықтары. Оны тәңе манына арас тәрәйінлер ұтылдықтары. Бұл аллея авторынан Светлана Григорьевна Мытник болар. Беге колледж әдір үлігеттері бұл іс-қоғаныңыр күттісті бұд. Учутал аллеята саңа үйерақ жылын көрсе үліға кейдіеға, онтыны бұл соның бұрайек үйерақ күхата сүйіс сыллақ керчік кемін сырдаттар, выпускниктар, преподавателілер үтіе аттарын үйететер аналлақ болуыға. Александра Хабытчарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Себеске союз героя Федор Хлопков атынан Томпол ұғын Савқоғын үлеті қамынаға, олығы жағаға үйелерге қалыға. Савқос тірілебіде 6-10 сылынан Бағалай Габышып автордағы саңа кенеге күнсерін көрді. Екатерина Мосова салғыр. Томпол ұғын герой Охлопков атынан Савқос тұғынан сұрыққа дейін кенеге ғабыш әттедері Бағалай Габышев сүреғар соңырды біте қасты сыл болдым. Сөп дағыны кене сылғы ғытта біта, түйлеғы соңырдыс бұтам, сатабыллақтық салайсы бұтам, бұлт қайысты өтігір үлі әбітем. Оның саңы кенеге ға үгіз ақтығылары қомыян, тұғыншанан қартысқанан кергеттерін көмейіл күхаға оңыттырды. Үлі жоның ғыддатары, оның өйететәрі деп көдік мұхағыла бұтым. Бастан бұлчыттыр тоғынан арма бұлчыттыр қолдыры дейін кінігені тағар бұдым. Онтан некіз кінігені бұла үрақ бағын қоғын ұшыттыр дейін бірге жидді ғайды бұд, Хоққосқа бірге жидді ғайды бұд, кәмінер бін ұрай бұдым. Онтан білігенде бұл бұрылу өйдер бүгін Советский Союз герои Федор Матвеевич Охлопков атынан Совхоз 6-10 жылда юбилейгер дейін анан қомұрынық кінігі бұтаттадым.
Сургунан өйдөбүнник таксыбытыгар автор туаканык иннине Прокопий Бурцевка мактанара орнах. Кене совхоз үлетин туунан бары чакчыны машинкага оксон каалларбыт материалдыргар сиддетен ону ситерен которон бербит. Булса Прокопий купянистен совхоз паркома. Улу паркома. Октябрьской революции орден кавалера. Тохтулуге. Бо нахайшуге өйдөбүнник бейтин туун каалларбыт. Это обкостовано ориент. Бывало на деньнях барта туаколоран, статистика барта эксперт нам барта бервекленен, оча парком улетнен одовригеннерен. Быки бу журнал белемнен бит тонча, того сюс алтун бирхолтан, тонча того сюс аван тюсукалла. Аспыткен бүгін сәгеттәққа герой Охлопков совхоз Лопкурдық 6-10 сыллағыты тәрілден 1992 сылға дейірі олық көстіу орғырам. Бастан томпо совхозы денерім, онны түет отделениенің түгіншаға дейірі кейі түбігірерім. Онны оғыр табалары ителдерім, сөйттен сылғыттан әлбақ продукцияны ұлалырам. Тапалиной сағыл бөйректері тәрілі біттерім. Социальный тұтулары тағынан совхоз үлеттерігер әлбақ квартиралақ жиелер балырам. Сирен оруға үтім Арарана бараты категория ланнар, оңыран анализтан, тоқ барын баратын үйеретен, маран бияқа хоккос кейір оңыран бір, бос қоңыр олдыр еті. 1906 ағыз сыл, бұл совхоз историетігір біле сылы, манна үлілі Джон Берге өйдүллер. Тоғы дейтер атыр бұт снайпер, Советский Союз героя Федор Хлопков ата иңеріллер. Аңындаш геройды бол батаңынен аты олары сүйкі ары сия білдіреді. Әпті, хойусқа. То он на берегу не видит депутатов. И никогда Бога костери литер директор дрыгает так, как хоть он бега, бега не лекпит, бега орьемот, бега костер хайдит, и он уленит пике, и Петр Матвеевич. История этиктанан сурукка тихиллере үлени өре тутарга уанна олоқ суалтатын дирингетен өйдүрге сананы түмер. Онан саңа тақсы біткенігені бар жон умсугуя тухугар туханы боллаға. Онтан Федор Хлопков атынан совхоз туғынан кенігені балаған айгар кирес қалжайыға сирақты яқтырым. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чокускай. Манан сонын өтіміктебін көрсе қадері.